Кӧрт потшӧсъяс, сутшкасьысь сутуга. Сьӧд паськӧма йӧз чукӧръясӧс нуӧдӧны дӧзьӧр улын. И пӧрысьяс, и томъяс. Жаль тӧдтӧм синчӧвтасъяс гартчӧны, юасьӧ на вӧйпӧм синъяскӧд. Кельӧдлӧз сынӧдысь лывгӧны еджыд кымӧръяс, ӧвтӧ тувсовъя сынӧдӧн. Тайӧ ин, кӧні чужӧ уна юалӧм да мӧвп. Сутуга сайын пукалысьяслы гӧгӧрвоны олӧм да сувтны колана туй вылӧ отсалӧ психолог Вера Фёдоровна Истомина. Добролюбов мозакӧ — луч света в тёмном царстве. Пемыд царствоыс абу дзескыдын, а морт лов. Ме сідз думайта, мый быд мортлӧн эм предназначение. Мортыс мыйлакӧ вот рӧдитчӧма, кутшӧмкӧ удж вӧчны да кыдзкӧ овнысӧ. Вот, и возможно, что менам сэтшӧм предназначениеыс, мед отсавны йӧзлы. Медым мортыс кӧ кӧсъяс локны психолог дорас, медым разберитны, мый абу олӧмас сідзи, мый колӧ тӧдны, мый колӧ поправитны. Водз рӧбиті челядьяскӧд. Вот. И, ну, и взрослӧйяскӧд ме тоже уджалі психологическӧй центрын, карын. А сэсся ме, ну, сідз кыдз бы моментально решиті локны татчӧ учреждениеас. А сэсся вот куті думайтны, мый ме вӧчи сэтшӧмсӧ. Вот. И меным мӧдӧд лунас локтіс мича, мича вӧт войнас. Вӧтас вӧлісны менам коллегаяс, психологъяс, кинозалын. И кинозалас нӧшта эмӧсь бӧкынджык йӧз сьӧд паськӧмаӧсь, ну, значит, осуждённӧйясыс. И кылӧ зэв мича, зэв мича музыка. Сійӧс песнясӧ сьылӧны ставыс. И ме вот палялі зэв кыпыд лолӧн. Меным настроение сэтшӧм бурмис, и вот ме сэтшӧм настроениеӧн уджала нин нёль во. Вӧтыс меным петкӧдліс, мый ставыс лоас бур, и мый ме правильнӧй удж вӧча. Страшнӧйыс абу. Ме ог пов. Морт и эм о морт. Экстремальнӧй случайяс эз вӧв и оз и ло. Но ме вот тӧда нин, кыдз осуждённӧйяс относитчӧны сотрудникъяс дорӧ, доверяйтӧныс. Код мӧдӧ сёрнитны да мӧдӧ занятиеяс вылӧ волыны, то, конечно, только по принципу добровольности. А ме пользуйтча карточкаясӧн. Метафора жизненного пути. Вот миян тайӧ карточкаясыс уджас коланыс, сёрнитам жизненнӧй олӧм йылысь, да. Кутшӧм сылӧн воспоминание лоасныс, мый йылысь сійӧ кӧсъяс сёрнитны, кутшӧм карточка йылысь, мыйкӧ карточкаыс сійӧс напоминайтӧ, кытчӧкӧ сійӧ ветлӧма, кытчӧкӧ мыйкӧ аддзылӧма. Карточкаяс вермӧныс отсавны и планируйтны олӧмсӧ. И стимул, и ресурс, и возможности, и планы. Я Истомина Вера Фёдоровна, я психолог. Выбери карточку, которая тебе понравится. Что у тебя там за картинки? Это растение, что оно тебе напоминает? Ну, напоминает мне, она, я смотрю, растет на дороге. И несмотря на что, на все её выхлопы, она все равно растет. Не обращает ни на кого внимания, сама по себе. Ну, еще я выбрал, допустим, на гражданской авиации летное училище. Как летчик? Пилот. Как пилот? Уже все там, уже комиссию прошел, ну и сел в тюрьму. Теперь мне уже это никогда не светит. Но выше облаков я, допустим, с парашютом хочу прыгнуть. Чувство жалости кӧ менам лоас быд лун, то ме ог вермы тані уджавнысӧ. А ме относитча обычнӧй удж, обычнӧй йӧз, кор менам лоас кутшӧмкӧ чувство, или ыджыд жалости, или сожаления, или кутшӧм ме кӧ ачым кутча чувствуйтны, мыйсӧ чувствуйта, ме сылы ог вермы отсавнысӧ. Ме должен вӧчны спокойнӧйӧн, ме должен ас дорам бура относитчыны, ме должен гармоничнӧя чувствуйтны ачымӧс, медым отсавны мортыс. Кодъяс мекӧд вот консультируйтчыныс, мый велӧдчыны аслыс отсавны. Или уверенность в себе больше. Медым уверенностьыс унджык вӧліс, терпениеыс унджык вӧліс. Мед понятиеыс да убеждениеясыс сэтшӧм вежсисныс, мед мортыс лоис вынаджык. И кор сы ас дорас отношениесӧ вежӧ бурджык вылӧ, сэки бурджыка относитчӧ вот окружение дорас. Сэк лоас сылы кокниджык. Возможно, терпеливость, но, ну да, наверное, это будет самое. То, что есть. Ну, то, что есть уже. А какое качество было у папы? Или у дедушки? Следующее поколение, скажем, симбиоз, наверное, каких-то качеств предыдущих поколений. И петӧм водзӧ сёрнитам, да, и планируйтам водзӧ олӧмсӧ. Мый сійӧ кутас вӧчны, кыдз кутас овны, кытӧн сійӧ кутас овны. Сылы косяс учитывайтны, кытӧн сійӧ вӧліс, мый сійӧ вӧчис, мый сылы и родственникъяс, и челядь, аслас челядьыс, и гӧтырыс, и соседъяс вермасны висьтавны, кытӧн сійӧ вӧліс, мый сыкӧд вӧчис. Спокойнӧйджыка кӧ относитчас сы дорӧ, лоас кокньыджык. Тані кабинетас занятиеяс нуӧдам уна пӧлӧс. И рисуйтчам. Вот. И коллажъяс вӧчам. И сёрнитам. И кинотерапия нуӧдам. Вот. Но осуждённӧйяс рисуйтнысӧ кужӧныс. Да, в данном случае это мандала-терапия, рисунок в круге. Петкӧдчӧ кругас, мый сылӧн пытшкӧсас, мый йылысь сійӧ думайтӧ. Позьӧ, например, сравнитны кык рисуноксӧ. Кодкӧлӧн краскаяс эмӧсь пытшкӧсас, кыдз бы радуга, да? А кодкӧлӧн абу, кодкӧлӧн только вот татшӧм пустота, тревожность. Вӧлі Москваын неважӧн, вичкоясын вӧлі. И аддзи вичкоысь молитва заключённых. Вай, медым вселенскӧй силаясыс миянлы тоже отсалісныс. Если кӧ ме кута осуждайтны, то ме налы ог вермы отсавнысӧ. Менам профессияыс ликтӧ, медым менам оценкаыс эз вӧв. Ме верма отсавны только сэк, кор ме мортсӧ принимайта, кудз мый сійӧ морт, мый сійӧ ценность. Вот. Ме сійӧс кывза да понимайта, кыла. Верма сылы рекомендация сетны. Конечно, осуждайтны нежелательно. Осуждениеыс петкӧдлӧ, мый тэ ачыд абу зэй бур морт. Абу вына морт. Висьтавны кӧ, кодӧскӧ виис, да, у нас сэтшӧмыс тані пукалӧ. И ставыслӧн сэтшӧм разнӧй ситуацияяс артмӧма, мый сідзи лоис. Вот. Пуксьӧдісныс ӧтикӧс. А ситуацияыс вӧліс став деревняыслӧн. Или ситуацияыс вӧліс став родняыслӧн. А сійӧ импульсивнӧй, да, менее терпеливӧй, и сылӧн сідз артмис. А сійӧс пуксьӧдісныс, мыждісны только ӧтикӧс. Конечно, вины оз позь. А ситуацияыс вӧліс общӧй, уна йӧз костын. Причинаыс быдӧнлӧн аслас. Вот сійӧн ми и разберитам, а мыйла сідз. Олӧмыс ведь абу только вокруг и внешне. Олӧмыс нӧшта на и пытшкын. Мортыс мыйкӧ думайтӧ, асьсӧ кутшӧмкӧ чувствуйтӧ. Но внутренний мирыс ыджыд. И внутренний олӧмсӧ, сійӧ душасӧ, состояниесӧ, думъяссӧ ведь некод оз босьт. А аслас сійӧ пытшкас ставыс. Медым паськыдджыка восьтыны тайӧ аньсӧ, ми шуим ветлыны сы дорӧ гортас. Кыдзи шуӧ Вера Истомина, тані шойччӧ лов, чужӧны выль мӧвпъяс, содӧны вынъяс. Мен зэй кажитчис, мый баб кужис йӧзкӧд сёрнитны. Кор йӧз сы дорӧ пырасныс чай юны. Вот. Да, сійӧ зэй мелӧя сёрнитӧ йӧзыскӧд. Кужӧ висьтавны уна буртор мортыс йылысь. И ме пыр кывзі, и мен сійӧ кажитчис. Вот ме запомниті, мый колӧ кужны мортыс йылысь висьтавны бурсӧ, колӧ ошкыны мортсӧ, медым кыпӧдны сійӧс. Бать участник войны, война вылын вӧліс, Берлинӧдз локтіс. Вӧліс разведчикӧн. Кор Берлинӧдзыс локтісныс, сы бӧрын сэсся сійӧ уна во служитіс Германияын, вӧліс начальник топографического отряда. Менам мам учительница, учительница начальных классов. Малокобыликнӧ школаас, Ластинскӧй школаас вӧліс директорӧн. Зэй вӧліс требовательнӧй. Родительяс водзын и челядь водзын вӧліс зэй авторитетнӧй морт. И мам, и бать вӧліныс менам сэтшӧм йӧз, мый ас выланыс только надейтчисныс. Уна зэй трудолюбивӧйӧсь вӧліныс, ответственнӧйӧсь, кык вок. Виктор менам бывший спортсмен, а средний вокыс менам Володя, сійӧ художник, учитель черчения, рисования, стихотворениеяс гижӧ и картинаяс гижӧ. Та выставкаыс женскӧй тема вылын. Вот. Любовь, радейтӧм йылысь, мича женщина йылысь. Ме ог рисуйтчы, но ме кыйся, кыя вачегъяс да носкияс да. Нӧшта ме кужа вышивайтчыны. Зэв успокаивайтӧ та вышивайтӧмыс да кыйӧмыс, кыдз медитационный процесс. Тӧдмалӧй, кыдзи нӧшта вермас шойччыны психолог. Вера Фёдоровна радейтӧ лыддьыны психология кузя небӧгъяс. Пыр пӧ восьтан мыйкӧ выльтор. А нӧшта радейтӧ чукӧртчывны нывъёртъясыскӧд, кодъяс тшӧтш уджалӧны психологъясӧн. Ветлӧны найӧ и быдсяма психологическӧй тренингъяс вылӧ. Но, дерт, медуна кад ань вичмӧдӧ пи вылас. Ме зэв доволен кыдз мам, мый менам пи бур, кывзысьысь, бура велӧдчысь, 5 арсянь сійӧ ветлӧ народнӧй танцы вылын да йӧктӧ. Сійӧ кор рӧдитчис, ми роддомас коймӧд лунас сійӧ менӧ, ме сійӧс верді, зэв внимательно ме вылам видзӧдӧ и кывзӧ, и ме сылы дыр мойді, кыдзи ми кутам сыкӧд овны. Кыдзи ми дружнӧя олам, кутам ёрта-ёртнымӧс понимайтны, кывзыны да отсасьны. Сідз и артмӧ талунӧдз. Колӧ кужны челядькӧд согласиесӧ аддзыны. Ме сылы пыр висьтала. Вот, тэ сідз вӧчин, меным сійӧ оз кажитчы, сійӧ неправильнӧ, и тэ вот ачыд думайт, кыдз тэнӧ колӧ накажитнысӧ. Кор дзоля на вӧлі, сійӧ висьталіс, но ладнӧ, значит, ог кут видзӧдны телевизор кык лун. Или друг дорӧ ог мун тоже кык лун. Лоны шудаӧн да овны колана ногӧн абу сьӧкыд, лыддьӧ ань. Сӧмын колӧ колана ногӧн мӧвпавны, велӧдчыны гӧгӧрвоны да кывзыны асьтӧ. Радейтны олӧмсӧ, вежӧртны, мый тэныд меддонаторйыс да медколанаыс. Кризисыс сэтшӧм момент, код заставляйтӧ мортсӧ мобилизуйтчыны. Чукӧртны ас пытшкад став силасӧ да ресурсъяссӧ, мый тэ кужан, мый тэ верман и мый тэ, кудз тэ кужан та ситуацияас овнысӧ. Зарплата этшаджык лоӧ, а кор магазинас ставыс донаджык лоас, сэк кутан думайтны, кыдзи та времяас овнысӧ. Вот. А пытшкӧсад выйым став ресурсыс и возможностьыс, кыдзи овнысӧ. Олӧмас абу ведь только кризиснӧй моментъясыс, ыджыд цена или зарплата, или деньга. Олӧмас уна тор бурыс да мичаыс. Семья выйым, рӧдвуж выйым, удж выйым, интерес удж дорад эм, природаыс некытчӧ оз вош. Вот. И увлечениеяс оз жӧ вошныс. И артмӧ сідз, мый кризисыс кор прӧйдитӧ, то унджык мортыс вермӧ ценитны олӧмсӧ. Ме доволен, мый ме ачымӧс эг предавайт. Да вӧчи сідзи, кыдз меным коліс. Вот, меным вот коліс велӧдчыны, да, и ме велӧдча. Вот, ме чувствуйта, мый меным колӧ вежсьыны. И ме сы вылӧ и пукті олӧмсӧ. Медым бурджыкӧн лоны, медым терпеливӧйджык лоны, мед кужны проститны, мед кужны радейтны. Ме бы быдӧнлы висьталі, мый мортыслӧн аслас выйым уна тор пытшкас. Ыджыд, ыджыд возможностьяс, только бура колӧ думайтчыны, бур мысльясӧн овны. И вот сідз олӧмыс пуксяс бурджык вылӧ.